Bachgen aned I ni, mab a roddwyd I ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef, cynghorwr rhyfeddol, y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd. Gweddiwn. Croeso a chlod I ti Iesu fab Duw, a mi ti ddatguddio I ni gariad y tad. Croeso a chlod I ti Iesu fab y dyn, a mi ti gymryd arnat faich ein dynoliaeth. Croeso a chlod I ti Iesu cynghorwr rhyfeddol, a mi ti ein tywys o dywyllwch I oleuni. Croeso a chlod I ti Iesu tad tragwyddoldeb, a mi ti ein dwyn I deulu Duw. Croeso a chlod I ti Iesu tywysog tangnefedd, a mi ti sefydlu teyrnas tangnefedd yn ein plith. Croeso, clod ac addoliad I ti, Iesu ein harglwydd a'n gwaredwr. A gadewch I ni weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, neges yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau I ni ein dyledion, fel y maddeiwn yna i'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni'r rhag drwg, gan eseiddo ti y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniad. Noes oesoedd. Amen. Wel, bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes iawn I chi'r Oedfa yma ar fore dydd Nadolig. Fel chi'n gweld, yw Dylan. Mae Dylan yn gwasanaethu bore yma yn Phorthcawl, a fe gynigo ni I gymryd yr Oedfa yn ei le fe. Oedd Richard yn gofyn y cwestiwn chydig funudau nôl. Y cwestiwn mawr yw, ai'r 3 gŵr doeth neu'r 3 musketeers I gyda chi bore yma? Wel, gewch chi benderfynu ar hynny yn nes ymlaen, ond nhw'n falch iawn o gael cwmni Richard a Dyfrig hefyd I gymryd rhan yn y gwasanaeth yma. A very, very warm welcome to you. I can see there are some friends and family who have come back to visit their relations and to enjoy Christmas with them, and we welcome you this morning in croesawu chi yn gynnes iawn ato ni hefyd, ac yn gobeithio newch chi ymuno gyda ni yn y gwasanaeth yma. I hope you will join with us in our worship and in the communion at the end. Wel, fi ganon ni emyn 464, 464. Ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesen faban bach, y cadarn ddaeth o Bosra, y deddwr gynt ar Seina, yr iawn gaid ar Galfarian faban bach, yn signo bron Maria yn faban bach. Ac yn ystod yr emyn yma, fe newn ni'r casgliad, os gwelwch yn dda. Felly emyn 464, 464.
di adda ar omega. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Awgwstws i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cereniws yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea i Jwdea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mae'r ei ddiweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban, a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Yn yr un ardal yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos, a safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd weler wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr, a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun nefol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar, tangnefedd ymlith dynion sydd wrth ei fodd. Mae gadewch i ni weddio. Fe rown yn diolch i ti o arglwydd ein Duw, fod dirgelwch y gair a ddaeth yn gnawd ar y feddod ymgnawdoliad, yn pontio amser. Yn dwyn y Crist newydd anedig un cyrraedd, ac yn enyn ein rhyfeddod a'n llawenydd. Tywys ni, mewn dychymyg a ffydd, i wrando can yr angylion, i ddilyn arweiniad y seren, i ganfod dy ogoniant, yn yr un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban, ac yn gorwedd mewn preseb. Ac yng nghwmni bugeiliaid a doethion, i syrthio ei lawr a'i addoli. Cyflwynwn ni ti arglwydd ein moliant a'n diolch am ystyr a llawenydd yr wyl rhyfeddol hon. Diolch i ti am neges yn Nadolig, am ddiwdod yn plygu at yn gwendid ni, am fawredd yn amlygu ei hun mewn gostyngeidrwydd, am rym a chibol mewn baban di-ymadferth. Diolch i ti am lawenydd yn Nadolig, am newyddion da i'w dathlu, am garol a chan i seinion clod, am bob mwynhad a gawn
yng nghwmni'n gilydd. Diolch I ti am ysbryd y Nadolig, am garedigrwydd a sirioldeb, am y boddhad o roi a derbyn, am heilioni a hwyl, cwmniaeth a gwledd. A diolch I ti am her y Nadolig, am y geni mewn clodi sy'n herio'n bywyd golidog ni, am y gwleiddra sy'n cywilyddion balchder ni, ac am y tangnefedd sy'n ceisio lle yn ein calonnau ni. Cyflwynon I ti o Dduw o fudiau a helyntion dy blant a phawb sy'n mewn angen y Nadolig hwn. Gwared ni rag anghofio yng nghanol ein digonedd, y cleifion a'r cystuddiol, y clawd a'r newynog, yr unig a'r trallodus. Tywys hwy at y Crist a ddaeth i'r byd, I weini wrth y llesg a'r gwan. Cymorth ni wrando gan yr angylion, ac I geisio tangnefedd ar y ddaear. Tangnefedd rhwng cenhedloedd a phobloedd, tangnefedd yn ein perthynas a'n gilydd, tangnefedd yn ein cartrefi ac yn ein calonnau. Bydd gyda rai sy'n annwyl gennym, a rhai sydd ymhell oddi cartre, a dyroi ni oll y Nadolig hwn, ddedwyddwch a llawenydd dy bresenoldeb, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae'n bleser dy fi'n alw a Richard I gyflwyno'r neges. Mae'n falch iawn I weld bore yma. Oedd e'n dweithau, mae Richard yn gwasanaethu fel caplan yn yr ysbyty. Ac oedd e'n ofn, wel mae ar alwad. A oedd e'n meddwl, falle gallai fe gael I alw'r ysbyty. Wel, ni'n falch bod e ddim di gorfod mynd i'r ysbyty. Ni'n falch dros y cleifion sydd yno bod e ddim di gorfod mynd I fyny. Ac wy'n falch yn bersonol. Neu bydde ni di gorfod meddwl am rhywbeth I ddweithio chi. Croeso mawr, Richard. Diolch yn fawr. Gwych. Iawn. Hyfryd I ddod gyda'n gilydd heddiw, dydd Nadolig, ac oes rhywun isio tanio'r canwyll? Oes rhywun isio, neu dwi'n medru gofyn I Robin sy'n diflannu? Mae Robin yn medru gwneud. Mae yna rhywbeth yno. Ac pan mae Robin yn tanio'r canwyll, while Robin is lighting our Christmas candles, and we'll light all four of them. The 4 Advent candles remind us of hope, joy, peace. All right. Go on, carry on. And what's the 4th? Help? No, but the most important today, it's Christmas Day. And so the candle for Christmas reminds us of the presence of Christ. Y bore yma, anfonodd Dylan, ein Gweinodog, neges efo e-bost. Dyma'r neges pan mae Robin yn tanio'r canwyll. I nifer, mae'r Nadolig yn gyfnod anodd, ond mae'n bwysig cofio mae ffocws y Nadolig I ni fel Cristnogion yw'r ymgnawdoliad Iesu Grist ei hun, Emaniwel, Duw gyda ni. Dylan, our minister, has sent a Christmas message first thing this morning by email, saying that for many, Christmas is a difficult period. And each of us know difficulties in that wider world, in our own hearts, in our own lives. As Christians, the focus of Christmas is on the birth of Christ coming among us as one of us, the incarnation of Jesus Christ. As Emaniwel, which means God
is with us. Come what may, whatever the circumstances, God is with us. Pan dyn ni'n tanio'r canwyll, dyn ni'n cofio presenoldeb Duw gyda ni. Iawn. Dari i ddeffro bore yma, hanner awr wedi 4. I woke up at 4:30 this morning, and I did actually say to Felicity, oh, can we get up and go and see what's downstairs? Ond, medda hi, na, ti ddim yn medru. Felly roeddwn ni'n trio cysgu unwaith eto. Ond bore yma, roeddwn ni'n dweud, roeddwn ni'n cyfarfod rhai pobl newydd i'r capel, 2 yn arbennig. Un efo'r enw Roxy. Un efo'r enw, yn y Gymraeg, gobaith. Hope. I saw 2 new people in the church this morning. One called Roxy and one called Hope. And Roxy and Hope had arrived this morning beside the fireplace. Wow, that sounds exciting. And I understand there may be some more presents underneath the Christmas tree later on. Wel, os da chi'n edrych dan ein coeden Nadolig ni, mae gennym ni rhywbeth dan y coeden Nadolig. If you look underneath our Christmas tree, we've got some things under our Christmas tree, and maybe after the service you can come and have a peep, and maybe you can take 1 or 2 of them home. But in the meanwhile, dwi'n mynd I ofyn I Felicity just I fynd, oherwydd dan y coeden Nadolig, mae gen I rhywbeth da chi'n medru edrych nes ymlaen. You can have a look later on. Ond hefyd, mae gen I ni cerdyn Nadolig, mwy na lai I bawb. A Christmas card more or less for everyone. Dyn ni yn paratoi cerdyn Nadolig arbennig pob Nadolig efo llythyr. Mi ddari wneud y camgymeriad rhywbryd pan oeddwn ni yn anfon cerdyn Nadolig I fy modryb, Aunty Nancy. A roedd hi'n grac. Dwi'n perthyn i'r teulu, medda hi. Dwi ddim eisiau cael rubbish yma, just yn dweud, dwi wedi cael blwyddyn da, mae fy wraig wedi cael blwyddyn da, mae fy mab wedi cael blwyddyn da. Chymod y fath o beth da chi'n cael mewn llythyr Nadolig, ofnadwy. Felly mae gen I cerdyn Nadolig, a doeddwn I ddim yn gwneud yr un fath o beth am flynyddoedd. Ond wedyn, ar ôl ymddeol, dyn ni wedi dechrau unwaith eto. A mae gennych chi ein cerdyn ni o'i lai eleni. Ac rhywle, dyma ni, mae gen i'r cerdyn. A mae gen I cwestiwn, beth ydy'r seren ar y cerdyn? Mae rhai bobl wedi agor y cerdyn, paid ag agor eto, ond just edrych yma. Beth yw'r seren? Oes syniad? Any idea what the star is? Nag oes. Iar ydy hi. Ar y ffenest, yn ein shed, pan oedd hi'n oer. A roedd hi'n mor bert. A felly roeddwn ni'n tynnu llun, a ti'n medru gweld patrwm y iar. In the frost, the shed window frozen. And this is a picture of the frost. And it was a beautiful pattern in the frost. And I thought, that's wonderful. Pan ti yn teimlo yn isel amser Nadolig, mae yn dda I edrych ar byd natur. A beth bynnag, mae rhywbeth yn byd natur sy'n bert, sy'n hyfryd, a ti'n medru cofio. Mae na mwy na da chi'n medru gweld. When feeling low, you can look at the wonderful world of nature and realize that there is something more
in this world than we see with our own eyes. Ac roeddwn ni yn defnyddio geiriau yn Saesneg wrth gwrs, ond yn Saesneg, oherwydd roedd y cerdyn yn Saesneg. When they saw the star, they were overwhelmed with joy. Dyma geiriau y dynion dwyth. Ac roeddwn ni'n meddwl, hoffi cael rhyw neges bach, mae gair overwhelmed ti'n medru defnyddio mewn dau ffordd. I used the words from the English translation of the wise men. When they saw the star, they were overwhelmed with joy. But in English, the word overwhelmed has a double meaning. You can say overwhelmed with joy, and it's wonderful. You can say overwhelmed with the troubles of the world. All that's going on is overwhelming. There's a play on words. Dyma'r neges, Nadolig, Dyw gyda ni. God with us, whatever befalls. A dyma'r neges yma. Let's not seek to be overwhelmed with the things of the world, the things that happen to us. Let us instead look to the star, remember the beauty of nature, look to the star and remember the coming of Christ, God with us come what may, and be overwhelmed with joy. Wel, roedd gennym ni problem. Oherwydd, mae gennym ni yn y teulu, rhai o'r teulu, sydd ddim yn siarad Saesneg, maen nhw'n siarad Cymraeg. A felly pob blwyddyn, dwi'n cyfieithu o'r Saesneg neges i'r Cymraeg. We have some members of the family down in Patagonia who don't speak English, but do speak Welsh. So we send cards, and I have to translate the English into Welsh, which I did yesterday morning, and send them the Welsh translation. Ond yn y Gymraeg, does dim gair roeddwn i'n ffeindio efo'r dau ystyr yn yr un peth, yn yr un ffordd. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Ac yn y cerdyn, dwi'n edrych i fyny yn y geiriadur Academy, to be overwhelmed with work, cael eich llethu gan waith, cael eich gorlethu gan waith. To be overwhelmed with joy, roedd hi ar ben ei digon, roedd hi wrth ei bodd. And mae'n diddorol, ti ddim quite yn medru cael yr un hwyl efo'r gair. Ond dyma'r neges i fi. A sut ydyn ni'n medru dweud hynny? How can we be sure? A dyma'r tudalen arall, y cerdyn Nadolig, a ti ddim yn cael lluniau hyfryd o ein teulu ni, a popeth dyn ni wedi gwneud trwy'r blwyddyn. Ti'n cael neges Nadolig, yn y Gymraeg ac yn y Saesneg hefyd. Ac dyma ni ym Bethlehem, pan eithon ni i Bethlehem 15 o flynyddoedd yn ôl. A dyn ni'n edrych i lawr o'r gwesty y seren. The Star Hotel's restaurant was on the 5th floor, looking down at the Church of the Nativity, Manger Square. A roedd ni'n medru edrych ar Bethlehem, ac yn y bellter, ti'n medru gweld mynydd. A mae mynydd yn edrych fel petai, mae rhywun wedi torri'r ben y copa'r mynydd, efo cyllell. Pan ydych chi'n mynd yn agosach, ti'n medru gweld, mae rhywun wedi gwneud hynny. Ac os ti'n mynd i fod mewn awyren, ti'n medru gweld, roedd castell tu mewn y mynydd. Castell mawr, newydd sbon, pan oedd Iesu yn cael ei eni.
a dyma'r palas y gaeaf, palas yr haf Herod. Ac yn amser Crist, roedd castell ar ben y mynydd, roedd pales enfawr dan y mynydd, a da chi'n medru gweld, wel, waw, dyma nerth Herod. Dyma nerth y Rhufeiniaid. A roedd o'n ofnadwy. Roedd y milwyr yn dod ar ôl Iesu, milwyr Herod, trio ladd Iesu, a roedd llawer yn cael ei ladd yn Bethlehem. A roedd rhaid iddyn nhw mynd i ffwrdd fel ffoaduriaid i Egypt. Herod was cruel, sent the soldiers in. There were lots of deaths in Bethlehem. And Jesus, with his parents, had to flee to the safety of Egypt for 2 years. Pan eithon ni I Bethlehem, eithon ni I siop souvenir I brynu anrhegion I fynd allan, Johnny's, yn agos at Manger Square. Gofynnais I rhywun oedd yn gweithio yn y siop, oedd wedi gwneud cwrs mewn Coleg Beibl Bethlehem. Dwedwch, pan dwi'n mynd adre ar ôl fod yn Bethlehem, beth di'r adnod byddai I yn cofio a darllen mewn ffordd wahanol, yn syth, medda fo, yn edrych ar y mynydd. Medda Iesu, petai'ch ffydd chi mor fach a hedyn mwstad, gallech chi ddweud wrth y mynydd yma, symud i'r fan acw, a byddai'n symud. Dyma oedd gobaith y dyn ifanc oedd yn gweithio yn y siop. Dyn ni wedi sylweddoli, canrif nes ymlaen, roedd y castell yn cael ei dinistrio. Roedd popeth yn newid. A roedd y ffydd yn cael ei cyflawni. Roedd gobaith. Beth am ein byd ni rwan? Dyn ni'n wedi gweld y rhai ohonyn ni, mynydd sydd ddim yn medru cael ei symud. We've seen immovable mountains in our generation, my generation. The Cold War, the Berlin Wall, apartheid South Africa. Ac ar y pryd, roedden ni'n meddwl, dydy'r mynyddoedd ddim yn medru cael ei symud. Ond, dyn ni wedi gweld, maen nhw wedi cael ei symud. Maen nhw wedi symud. We thought they were immovable mountains, but they were moved. Rwan, dyn ni'n gweld mynyddoedd sydd ddim yn cael ei symud. We face immovable mountains in our world now which seem to have no end, no way of being moved. Dyma'r ffydd sy'n bwysig. Ffydd fel hedyn mwstard. Let's hold on to the faith which may only be the size of a seed of mustard. Because as we hold on to that faith the size of a seed of mustard, we realize that the immovable mountains as they seem will be moved. There is hope. How important that hope is to us all. Felly, yn y Gymraeg, dydy o ddim yn gweithio quite mor dda. Paid â chael eich gorlethu gan broblemau'r byd, cofiwch y seren a'r neges Nadolig, a byddech chi ar ben eich digon. Yn Saesnig, don't be overwhelmed by the problems of the world. Remember the star and be overwhelmed with joy.
dyma'r cerdyn, a dwi wedi anghofio pobl ar Zoom, a felly dwi yn ymddiheuro. Dyma'r cerdyn, dyma'r peth tu mewn, a dyma'r lluniau Bethlehem. A dwi'n gobeithio ti wedi clywed y neges hefyd. Ac mae hefyd yn hyfryd i groesawu pawb i'r gwasanaeth. It is lovely to welcome everyone to the service, but especially to give a welcome to Paulina, who's staying with Owen. And we do think of you and your family particularly at this time. And yeah. No, you are very much in our prayers. So we remember you and everyone in Ukraine at the moment in our prayers. Gawn ni just cydwedio. O arglwydd Duw, dyn ni'n gweld mynyddoedd sydd ddim yn medru symud. Rho i ni gobaith. Rho i ni ffydd. Rho i ni cariad hefyd. A helpa ni sylweddoli bod nhw'n cael eu symud. Yn y diwedd, yn dy ffordd di, a helpa ni i gario ymlaen efo ein ffydd ni. Trwy'r Nadolig, trwy'r flwyddyn sy'n dod. Amen. Diolch yn fawr iawn i ti, Richard, am y neges yna. I'm very, very grateful, Richard, for the message this morning. Y neges yna am lawenydd ac am obaith hefyd. A rhywbeth ni'n deheu ac yn gweithio dros dy fe, dwi'n siŵr pob un ohono ni yn yn byd ni. Yn dilyn yr emyn nesaf, dwi'n gofio pwy nhw nawr, fe fydd dyfrig yn dod i gymryd at y cymun. O'n i'n awyddus iawn bod dyfrig yn gwneud y cymun bore yma, achos fel mae rhan fwyaf o'ch chi'n gwybod erbyn hyn, siŵr o fod, mae dyfrig y Mandi yn bwriadu symud rhywbryd yn y flwyddyn newydd. Maen nhw'n mynd nôl i'r gorllewin ac yn ni'n dymuno'n dda iddyn nhw, a mae'n gyfle i jyst i fynegu'n gwerthfawrogiad o'i presenoldeb nhw, o'i cyfraniad nhw yma dros y blynyddoedd maen nhw wedi bod gyda ni. Ac i ni'n gwerthfawrogi hynny ac yn dymuno'n dda iddyn nhw yn ôl yn ei cyfnod newydd yn ei bywyd nôl yn y gorllewin. Ond i ni amganu cyn y cymun, ni amganu emyn 431, 431. Mae'r nos yn fwyn y Bethlehem a chlyd yw'r gwely gwair. Mae'r llusen fach yn bwrw gwawl dros wyneb baban Mae'r. 431, 431.
Wel, diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad I lywyddu wrth y bwrdd. Wi'n ystyried hynny'n fraint fawr iawn y bore yma eto. A chofio nawr bod ni wrth ffwrdd y cymyn am bod ni'n cofio dioddefaint Iesu. I ni'n cofio am yr elfen yna sydd yn amlwg iawn yn storia'r Nadolig. Pan ni'n cofio am yr adran arbennig o'r ysgrythur sydd yn sôn am y gwas dioddefus yn yr Hen Testament. Bearing in mind now that we bring to mind the suffering, the passion of Christ, we remember that rich and wonderful, majestic portion of Scripture, Old Testament, where we have the suffering servant songs. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan ddynion. He was despised and rejected of men. Yn ŵr clwyfedig cyfarwydd a dwlyn. Yr oeddem fel pencuddion hwynebe oedd I wrtho yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. To put it bluntly, he was an embarrassment. Yr oedd yn un o wrthodwyd gan ddynion am ei fod a'i fus ar y pyls megis, am ei fod wedi datgelu natur a gwraidd a sylfaen yr hyn oedd o'i le ar y byd. Nid yna'n unig nath ond fe nath gynnig ateb hefyd I anawsterau'r byd. A dyna pam y bore yma I ni'n falch. Yn sŵn y gan am y gwas dioddefus yn bod ni'n cael dod I gofio am yr un sydd yn llanw'r darlun sef Iesu Grist o Nazareth. Yr ateb yw fod e'n dwyn pobl at y bwrdd. Ges I fraint yn ystod yr hydref I fynd allan I gyngor eglwysu'r byd yn yr Almaen. Ac yno fel ysgrifennydd cyngor eglwysu'r byd ar y pryd oedd o ffeiriad uniongred o Romania, Dr. Ioan Sawca. Oedd gyda ni medde fe yn athrofa yng ngholeg yn Institut Bosei yn Genefa, oedd gyda ni aelodau o eglwys uniongred Rwsia ac eglwys uniongred yr Wcrain. A fel ydych chi'n gallu dychmygu, dyn nhw ddim yn neud fawr iawn a'i gilydd, cyn y rhyfel. Beth o'n i'n mynd I wneud? Fe nes I wahodd nhw, nos o fori, I ni mynd am pizza a ffeint. A dyna wnaethon ni. A chi'n gwybod be? Fi oedd ddim pall ar siarad, ar sgyrsio, ar tynnu coes. Fi oedd ddim prinder jokes, fi oedd ddim prinder doniolwch. Fi oedd ddim prinder gonestrwydd. Ac fe ganwyd emynau. Ac fe adroddwyd adnodau. Ac fe offrymwyd gweddiau. Mae'r gwas dioddefus yn gwahodd pawb at y bwrdd gan gynnwys Judas Iscariot. Oherwydd fe dderbyniais I oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais I chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef. The suffering servant, the despised and hated, gathers all
enemies included, Judas Iscariot included. He invites them to the table. The one who knows what the root of the world's problems is and are is the one who answers with the power and strength of his love. Yn nos y bredychwyd ef, mae'n galw nhw at y bwrdd, ac mae'n cymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, mae'n ei dorri ac yn dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan dweud, y cwpan hwn yw y cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef cof amdano. Oherwydd bob tro a byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gewn ni weddio gyda'n gilydd. Do, fe gerais di arglwydd y byd a nynne cymaint nes i ti roi dy unig anedig fab Iesu. Ac am hyn fe fyddwn ni yn fythol ddiolchgar. Molwn gariad Duw ar bob cam o'r daith. Can iddo ef bydd yn hyfryd waith. Cariad gaeth y clod, tra bo nef yn bod. I ni'n diolch i ti am gariad Iesu Grist, dy gariad ydi. Cariad mwyar byd, cariad mwyar nef. Ac ni'n gwybod arglwydd nad oes gariad mwy na chariad Iesu. Oherwydd i ni'n sylweddoli i Iesu, yng ngrym i gariad tuag at ti, ildio i hunan i wneithir dy ewyllus. Ac i fyddhau i ti'n llwyr, wrth gyflawni'r hyn oedd yn fwriad gennyt ar ei gyfer mwyn y byd. I ni fydd hyd angau, angau ar y groes. Cariad mwy na hwn i does gan neb sef bod i'n roddi i einioes dros ei gyfeillion. I ni'n diolch i ti am y cariad sydd yn ddigon mawr i'n hiachau, sydd yn ddigon mawr i'n glanhau ni angolchi'n lan. I ni'n diolch i ti am y cariad sydd yn ddigon mawr i'n codi ni i fywyd teyrnas Iesu. I ni'n diolch i ti am y cariad sydd yn ddigon mawr i fod yn nerth ac yn rym ac yn egni ynom ni i fyw yn dda. Ac i fyw gogoniant i ti, ac i fyw lles eraill, ac lles y greadigaeth a'i bywyd. I ni'n diolch i ti am newyddion da o lawenydd mawr yn Nadolig hwn, sef dy bod ti wedi dod atom ni yn Iesu, a nynne'n dynabod ath enw i ni Emaniwel yn ddiw gyda ni, yn ddiw trosom ni, arglwydd derbyn yn diolch a derbyn yn clod. O ble i dod i ni yn enw yr Iesu, i ni'n ei weld Bethlem a Chalfaria, yng Galilea, yn Samaria, yn Jerusalem, ac ar hyd holl wyneb y ddaear. Arglwydd gwrando arno mewn trigares. Amen. Os dewch i te i gymryd yr elfennau i'w rannu yn eich plîs.
Dywedodd yr arglwydd Iesu y bara hwn yw fy nghorff a dorri'r trosach. Jesus said, "This bread is my body broken for you." Cymerwch, bwytewch cof amdano a diolchwch. Take, eat and give thanks. Ymhlys holl ryfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plis ni. Llawn gras a gwirionedd. Gymerodd Iesu y cwpan, gan ddweud y cwpan hwn yw y cyfamod newydd yn fy ngwaed i. This cup is the blood of the new covenant. Cymerwch, yfwch cof amdano a diolchwch. Take, drink and give thanks. Rhyfeddi rwyf o Dduw dyddyfod yn y cnawd. Rhyfeddod heb ddim diwedd yw fod Iesu i mi'n frawd. Dofn yw dirgelwch cudd yr iachawdwriaeth fawr, a'r cariad na fy'n golli yr un o eog blant y llaw. Arglwydd diolch i ti am gamu ein cyfeiriad ni yng ngrym dy gariad. Llanw ni a chariad Iesu. A thrwom ni car y byd a'i bobl. Derbyn yn diolch a derbyn yn clod, a'n mawrhad o ein Duw yn dad, mab ag ysbryd glân. Amen. Fe drew ni at yn carol ola am heddi tech, 463. O deiwch ffyddlonied oll dan orfoleddi, o deiwch i Bethlehem dref, 463.
O daiwch ac addolwn, o daiwch ac cyn bod dyfrig yn gollwn, ni gai jyst dweud diolch chi iddo fe ac i Richard, i Mena ar yr organ, i Felicity ar yr ochr dechnolegol yma hefyd am i cyfraniad i'r gwasanaeth yma'r bore yma. A gai ddymuno Nadolig Llawen i chi gyd, a very, very Merry Christmas to you all, a mwynhewch eich diwrnod heddiw ac y gwir y gweddill o'r wyl yma. Cofiwch fydd yna wasanaeth yma bore dydd Sul nesa, sef Ionawr y cynta. Fe fydd yna wasanaeth cymyn yng ngofal yn Gweinodog, ni dylan am 9:45. Nadolig Llawen. Wel, ni'n mynd i bendithio'n gilydd. Felly, os nad ych chi ar fwy sylw, ewch yn siŵr bod chi'n symud i gyfeiriad rhywun o begyd yn ogystal ag yn llafar, felly fe newn ni hynny a llaw yn ogystal. Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yn ysbryd gla, a fyddo gyda chi oll. Amen.